225 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Atıńızǵa ótkeresiz, boldı, jasap kete beresizler. Shaxsaraydıń artında, 22-kishi rayonda jáne usınday úlken balkonı bolatuǵın eki xanalı kvartira satıladı, ázizler. Zor, kondyorı bar eken, qaladı. Videoda ne zatqa kózińiz tússe, hámme zat qaladı degen kvartira. Tazalıq buwını da usınday pákize ǵana jaǵdayda óziniń Aristonı menen birge boladı. 33 kodı menen 890 84 82 nomerine baylanısıw arqalı 22-kishi rayonnıń 4-domın satıp alsańız boladı. Mektep qasında, balalar baqshası qasında. Eki xanalı kvartira izlep júrgen doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. Keyingi sonday qolay bahadaǵı maqul kvartiralarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.